Así se sintió la Bombonera. A diferencia de otros eventos, esta vez el sonido ambiente estaba en la cancha. No solo en la transmisión, así se trabajó. La parte técnica, 2 días enteros acá en la cancha y después en la preproducción casi 15 días, 12 días. Buscando los sonidos, viendo que iba, viendo que descartábamos. Incluso algún integrante de la selección movía bracitos, se prendía, canciones, pero también hubo efectos. Mire a la hora del gol. La metía Messi, se escuchaba el grito de la gente en la Bombonera. A la hora del apretar las teclitas. Así se manejó. ¿Qué te anotaste en las teclas? Los incidentales del partido, los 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 ole, los aplausos, los goles. Uno con las incidencias del partido y sus reacciones, el otro con las canciones. Así se cocinaron también las ovaciones a Messi. Cada canción cargada en la computadora, hubo ovación virtual, se quedaron con ganas de la ovación real. Me cansaban los dedos de la mano para tocar el aplauso. Le queríamos cantar nosotros. Todo armado para que suene de la manera más real posible. Las canciones con bombos. Tenían un seteo especial. Los bombos salían de lo que es comúnmente la 12 y después teníamos el rebote del bombo del otro lado, pero para eso tuvimos que reforzar el sonido de las cabeceras y después lo que pasaba, digamos, en la platea era más complementario. Cerca al final y se festeja con el Soy Argentino. Es un sentimiento, pero se quedaron con ganas de algo. El ole, que queríamos, si hacíamos un par de goles teníamos un par de ole preparado. Eso sí pintaba el baile. Ese ¿no? pintaba el baile. Fue un partido, fue un partido que ganamos, pero bueno, podría haber tenido más ole. No hubo silbidos. No hubo silbidos. ¿Por qué, Pablo? Pero ni para los rivales. En realidad teníamos un montón de silbidos. Nos venían a pedir por favor que fuéramos fairplayianos. Y lo somos.